maupun para ulama, ulama su, maupun pembela-pembela ulama su. Seperti ahli-ahli ortodok, nyang utak-utak skater tu membela-bela ulama su. Nyoe video saboh ditujukan kepada Teungku Wahid. Maupun para ulama, ulama su, maupun pembela-pembela ulama su. Seperti ahli-ahli ortodok, nyang utak-utak skater tu membela-bela ulama su. Seperti nyang galak-galak like, seperti porno kan. Nyang galak-galak like, galak-galak nyang jak like. Inong-inong telanjang nyang keuputéh awak-awak nyan. Nyang peureté-peureté aneuk cuak dum, darah-darah syubhat. Nyang keuputéh awak nyan nyang hai dimike keu lôn. Ka teulalu fanatik buta untuk mencintai para ulama su. Malah ureuëng awam keu ulama uroe nyoe hana lé akhlak. Na ureuëng jiteubiet kheun keu ulama, jiteubiet jungka kheun keu Tumin Blang Bladeh. Ka beurani suet lidah keu Abu Kuta. Peue alasan jih? Pane ulama lom uroe nyoe, nyan ka ulama donya. Sabab meunurot ureuëng nyan ulama meunyoe ka geuék moto nyan ka meudonya. Tapi si ulama akhirat nyang ék tangen. Ija krong geupinggang muper keupiah boh sutui nyan ulama akhirat. Pakon meunyoe moto meudonya. Itangen meuakhirat, mungken watée geuseumiyueb meusigoe ngon poi. Na lom alasan meunoe, pane lom ulama hana keuramat. Meunyoe hana keuramat kon ulama. Nyang meunan? Nyang meunan? Pane nyoe? Keuramat kon final, keuramat nyan kon nilai ukur. Ladom geubi keuramat, ladom hana. Na lhée macam model ureuëng. Ladom keuramat bak gob deuh, bak droe hana. Lagée ureuëng keuramat gadôh keunan, bak geujak-jak ka gadôh. Nyan bak soe deuh? Bak gob, droe hana geuteupeue gadôh nyan. Meuseu geuteupeue droe gadôh, holong, holong hai. Hana geuteupeue droe keuramat, gob jiteupeue. Ladom keuramat droe geusagai teupeue, gob hana. Nyang keuramat nyan geujok keu droe geuh nyak mantap. Mi meutuah ayah nyang berbahagia, kheun lé Imam Al-Munawi, geukuteb dalam kitab Karamatul Aulia bak mukaddimah. Peue geupeugah? Gohlom teuntée aulia nyang keuramat itu leubeh afdal dari nyang hana keuramat. Kon makna sai keuramat nyan leumboi that, gohlom teuntée geupeugah. Karena lam kitab Hikam geupeugah, "Fal karamatul haqiqiyatu hiyal istiqamah." Keuramat yang sebenarnya itulah istiqamah. Bék meucéh keuramat ngieng pancuri deuh bak pingan. Kon meucéh keuramat watée tateunak ureuëng nyan cirét teuh. Keujiek na ureuëng uroe nyoe jiteubiet kheun keu ulama, lam Facebook ureuëng inong ka beurani cit. Hah? Kon seukeudar ureuëng agam. Pakai jiteubiet kheun, enteuk kheun hana keurikat babah hai. Oh, berarti kon ulama. Nyoe lôn ditanyong bak droe. Padub le ureuëng kheun keu Nabi Muhammad. Padub jai ureuëng caci Rasulullah, na keurikat babah hai. Mampu nyan kon Nabi. Wahsy malah membunuh paman Nabi. Hamzah nyan pahlawan dalam peperangan Uhud, itakat lé Wahsy karena ibayeue lé Hindun. Pakon? Dendam karena kematian orang tuanya. Wahsy, kalau kamu mampu membunuh Hamzah, kubayar dan kumerdekakan kamu. Itumbak, watée nyan mi meutuah nyang berbahagia, watée iteumé mayat Hamzah, ternyata terbelah dadanya, jantungnya dikeluar, dicopot, imamah-mamah lé Hindun. Soe nyan? Apa Nabi. Wahsy nyan na keurikat, malah tamong Islam. Geubri hidayah lé Allah, geupasoe lam Islam. Dubnan paléh ureuëng geubri hidayah lé Allah, hana keurikat. Tanyoe karena bodoh, asai takheun keu ulama hana cirét, kon ulama. Meunyoe meunan, soe nyang kheun keu Nabi hana musibah, berarti dia itu bukan Nabi, nyan goblok. Na lom meunoe alasan. Jiteubiet kheun keu ulama-ulama. Hana rab até keu lé keu Abu nyan. Pakon? Ka geutueng péng peumeurintah. Peutanyaan bak droe. Ata ijok-jok lé peumeurintah keu dayah, keu pesantren, balée-balée beuet nyan soe po atra. Peue ka meuninggai peue? Soe po atra? Atra droe ateueh. Teujok lé peumeurintah keu mana peumeurintah jak peubloe umong yah hai. Atra droe ateueh hasil kekayaan alam, hasil nyang na lam nanggroe milék rakyat dikelola lé peumeurintah. Ibagi-bagi teuk, berarti peumeurintah cuma mengelola hak tutue inan, hak peugöt jalan inan, hak peugöt rumoh sakét inan, hak irigasi inan, hak peugöt rumoh sikula inan. Keu rumoh sikula na hak, keu pesantren bék na hak. Man lewat nyoe keu teungku proposal tu. Proposal nyan syarat nyak jeuet cok. Teuma nyang hana gét sagai teungku gét teujik proposal keudroe keu bukan tok. Nyan hana gét, hana adab. Ureueng marwah. Tapi syarat, meunyo hana teuh nyan hai bi. Padahai ada droe teuh. Kayak peugah keutueng péng peumeurintah, pane atra. Bék trok ngon bak ayat nyan. Berarti ureueng uroe nyoe karena awam geuh, ileumèe geuh hana, ka geujak duek keu juri ureueng carông. Geujak juri musabakah muamar beuet. Gobnyan geubeuet Iqra 6. Pai tarek lé Muammar, "Wadduha." Peue ka ipom cok bak itu. Pane wadduha lam Quran. Lam Quran nyang na baréh dhammah, baréh fathah, baréh miyueb, hana baréh sampéng. Wadduha nyang baréh sampéng. Hai teupeue nyan Iqra peue ikheun qiraah tujoh. Meunyo hanjeuet keu juri bék jak duek. Karena lôn peugah meunoe mi, bak Facebook baroesa na ureueng jak kheun ulama di Aceh uroe nyoe hana lé ulama, ulama su'u dum. Peue su'u lé? Nyan kheun lom dari Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali, berarti ulama-ulama sekarang ulama su'u. Peue su'u hék lôn pikir, rupanya ulama su. Karena ibaca terjemahan hanjeuet kitab Arab. Terjemahannya meutuléh su'u na koma, su'u. Istilah saja masih belum pintar dibaca, dia jadi hakim ulama. Goblok. Nyan persis lagèe ureueng musabakah lam gampông, gobnyan tan jeuet keu tajwid. Paih beuet lé aneuk miet, ka geujak tegur. Hai salah nyan. Inan beuna iklar. Padahai iklab. Istilah kalau geuteu'oh kheun ka geujak juri gob. Kheun laju, jungkat keueng laju. Karena geupeugah lam kitab Hikam, siapa yang tidak ada adab dengan Allah dan siapa yang tidak ada adab dengan gurunya, ulama nyan guru tanyoe meusaboh Aceh walau hana geupeurunoe langsung. Siapa yang tidak berakhlak dengan gurunya, tuakharu anhul uqubah, dilambatkan siksaan kepadanya. Artinya ditangguhkan. Allah peubiyeu, jungkat laju, jungkat, jungkat. Pajan geubri azeub, kadang orang maté, kadang stroke, kadang ipeuet lé moto, atau hana donya. Uroe dudoe preh. Mi meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan, kembali ke persoalan. Uroe nyoe ngon Allah mantong tanyoe hana lé adab, apalagi dengan manusia biasa. Malah keu ulama uroe nyoe hana lé boh yum. Baroesa teungku keu ureueng dakwah hana lé boh makna. Kamoe kan peureulèe boh makna, tapi bak jak jungkat keueng nyang kon-kon. Ureueng dakwah uroe nyoe peugah jak mita péng. Kita nyang sigoe panitia. Lôn malam Jumat, malam seumeubeuet. Hana lôn jak dakwah malam Jumat. Tapi ka troh keudeh geujak. Neupeupreh beuet saboh teungku, neutulông kamoe. Bèk beungèh ureueng beuet, nyan tanyong bak panitia. Meunyoe lôn jak beungèh ureueng beuet, han geubeuet lé, adak ureueng beuet leubeh rugoe. Hana lôn bak dakwah na teungku laén, teungku nyoe ka troh lôn jak keunoe, teutap geupaksa meunan teuk malam Jumat. Nyoe lôn mita péng, ka beureukan ka lôn lakèe, undang sigoe. Pèh telepon ubena panitia, ho ka panitia, gleng podium. Nyoe ka butuh péng rukok, oh. Tiga-tiga maté HP, tijak u rumoh. Tetap ada saja alasan kalau dia sudah benci kepada orang-orang yang menyiarkan agama. Ilôn mi keu lôn peugah-peugah, jak dakwah 3 malam gai. Seumeubeuet 4 malam, nyoe tamita péng, payah balek. Jak dakwah buleue, seumeubeuet beudit. Nyoe seumeubeuet le, dakwah dit. Ureueng lakèe trok ngon buleuen Rajab ka peunoh. Kan hana le lé tajak. Man teungku peue kon mita péng kon. Man meurumpok péng, kon lé mita. Keu laén mita ngon meurumpok. Dah hana kontrak. Hana saban lagèe ustaz-ustaz Jakarta, nyan payah teuken lé padum. Sigohlom jak transfer lé ploh-ploh juta. Kamoe hana. Jak-jak ju. Ibi, ramah. Hana ibi, wah, wah. Nyan keu jeuet kamoe teuma meujak teutap mumè beuleu bacut keu minyeuk moto, takoh hana ibi. Sebab hana janji. Maka jih lôn pribadi teuma lôn dakwah nyan keu seudeukah hana lôn pike mubacut. Pakon? Ka geupike lé panitia. Man ka geupike lé panitia, pula pike lôn lom. Nyoe pahala lôn nyang hana ipike lé manusia. Payah neupike lôn. Teukeudi malam nyoe lôn hana pahala, ka rugoe. Mi meutuah nyang berbahagia, akhlak ngon manusia penting, akhlak ngon Allah juga penting. Karena udép nyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Ngon Allah beugöt. Si ureueng gasien bak FB na Teungku kalon. Pat tinggai? Di Kanada. Pane ureueng? Ureueng Aceh, bèk tapeugah ureueng Pidie, sabab kon mandum ureueng Pidie lagèe nyan. Kan? Ureueng Aceh. Tapi di Kanada tinggai, soe nyang jihina? Ibalek keu keunoe Abu Mudi jihina, Abu Tumin jihina. Padahai jih ureueng Aceh, i Kanada, pakon han diejek ureueng Kanada, i tangan budok nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe video saboh ditujukan kepada Teungku Wahid. Nyan kepada Teungku Wahid nyang sering mendakwah, gadoh caci maki gob ateueh panggong. Barokon lôn hantom peunah lôn kheun keu kah, hai Wahid. Hai Teungku Wahid Bajeueng, ka nonton video nyoe hai binatang. Pakon kah ka meugoe-goe ka kakheun keu lôn aneuk bajeueng? Hah? Kuturi kah keuh hai aneuk bajeueng keuloh? Kuturi kah hai Wahid? Hai Wahid haram jadah. Hai aneuk bajeueng, ka nonton video nyoe hai aneuk bajeueng, peue kah ka urusan buet lôn? Peue dikarenakan lôn kukheun keu gurèe kah? Kapeugah bak gurèe keuh. Bak gurèe keuh kapeugah meunyoe peureulèe lôn bèk kukheun keuh hai binatang. Pakon kah kajak kheun keu lôn beurangkapeue aneuk bajeueng bak dakwah kah? Dakwah kah hana meuguna keuh hai binatang, paléh kah kon bijèh Aceh keuh hai Wahid. Lam pap ma keuh hai aneuk bajeueng keuloh. Ka padum boh video kunonton sabé-sabé kah kakheun keu lôn, lôn gasien, lôn paléh, lôn ini, lôn itu keu nyoe. Lôn gasien gohlom peunah kumeudahoh lagèe kah hai binatang keuloh. Lôn gasien gohlom peunah kumeudahoh bak ureueng disinoe. Pakon kah Wahid aneuk bajeueng keuloh nyang ka kajak kheun keu lôn? Pakon? Katulông jaweueb saboh video, meunyoe han peureulèe keuh hai aneuk bajeueng, katelepon lôn keunoe nak tapeuteupat tigoe.